بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Amma ba'd. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dalam hitungan hari kita akan menghadapi bulan Ramadan. Bulan yang penuh dengan kemuliaan. Bulan yang di dalamnya Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Qur'an. Bulan di mana para salafus salih memperlakukannya sebagai bulan yang sangat istimewa. Oleh karenanya mereka mempersiapkannya dengan sebaik mungkin. Manusia berbeda-beda ketika menghadapi Ramadan. Ada di antara mereka yang memperbanyak dan ikhlas di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara mereka juga ada yang biasa-biasa saja menghadapi Ramadan. Ada yang sama saja di bulan lain dan juga bulan Ramadan. Di antara manusia juga ada yang mempersiapkan Ramadan dengan berbagai macam makanan dan minuman. Tentu yang merugi di antara kita adalah orang yang tidak memanfaatkan momen Ramadan di mana Allah Subhanahu wa taala berikan berbagai macam kemuliaan, di mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an di dalamnya, menurunkan ampunan dari langit. Oleh karenanya sebaik-baik contoh yang harus kita ikuti adalah contoh dari salafus salih. Bagaimana para salafus salih, generasi salaf yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik generasi adalah qarni, generasiku, yaitu generasi sahabat. Thumma alladhina yalunahum, lalu generasi setelahnya yaitu tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, lalu generasi setelahnya yaitu tabi'ut tabi'in. Inilah generasi salafus salih yang dari mereka kita bisa ambil contoh bagaimana mereka menghadapi Ramadan, bagaimana mereka menyikapi bulan Ramadan. Bulan di mana Allah Subhanahu wa taala sampaikan syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an, yang turunkan di dalamnya Al-Qur'an. Hudan lin-nas, petunjuk bagi umat manusia, wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan penerang dari petunjuk dan juga pembeda. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka salafus salih lahum ahwal, mereka punya beberapa kondisi dan sikap fi syahri Ramadan, ketika menghadapi bulan Ramadan. Dan tentu sikap atau perbuatan atau bahkan ibadah yang mereka lakukan di bulan Ramadan berbeda dengan bulan-bulan selain bulan Ramadan. Sebagai contoh adalah Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu, di mana beliau biasa mengisi
pengajian di Masjid Nabawi dan tidak pernah terputus. Tetapi saat Ramadan tiba, beliau menghentikan kajian itu. Karena beliau menyibukkan diri dengan Al-Quran. Li'annahu yanshagil bi syahril Quran. Karena beliau menyibukkan diri dengan bulan Al-Quran. Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, idza dakhala Ramadan taraka jami'al ibadat wa aqbala ala qiraatil Quran. Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, ketika Ramadan datang, beliau fokus untuk membaca Al-Quran. Di samping tentu ibadah-ibadah yang lain, tapi fokus beliau adalah membaca Al-Quran. Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, penulis Sahih Bukhari, biasa menghatamkan Al-Quran di siang hari Ramadan sekali khatam. Lalu di malam harinya setelah sholat tarawih, beliau menghatamkan tiga malam setiap sholat tarawih. Sa'id bin Jubair juga biasa menghatamkan Al-Quran setiap 2 malam. Zubaid al-Yami idza hadara Ramadan ahdara al-mushaf wa jama'a ilaihi ashabahu. Beliau Zubaid al-Yami ketika datang Ramadan, beliau mendatangkan mushaf, membawa mushaf, lalu kemudian mengumpulkan teman-temannya, kawan-kawannya. Al-Walid ibn Abdul Malik biasa menghatamkan dalam 3 hari, dan wa khatama fi Ramadan 17 khatmah, dan ketika bulan Ramadan beliau menghatamkan Al-Quran sebanyak 17 kali. Abu Awanah mengatakan, syahidtu Qatadah yudrusul Quran fi Ramadan. Kata beliau, aku menyaksikan Qatadah mempelajari, mentadarus Al-Quran di bulan Ramadan. Dan Qatadah biasa menghatamkan Al-Quran fi setiap 7 hari. Yaqra'ul Quran marratan wa idza jaa Ramadan, ketika Ramadan datang, beliau menghatamkan Al-Quran dalam 3 hari. Dan ketika Ashrul Awakhir datang, 10 hari terakhir bulan Ramadan datang, beliau Qatadah radhiyallahu anhu biasa menghatamkan Al-Quran setiap malam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana dengan Al-Imam Asy-Syafi'i? Al-Imam Asy-Syafi'i yakhtimul Quran. Imam Asy-Syafi'i menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan 60 khatmah. Beliau menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan 60 kali khatam. Artinya bahwa setiap malam atau setiap hari beliau menghatamkan Al-Quran 2 kali. Hadirin yang dimuliakan Allah, lalu di mana posisi kita dibanding dengan salafus saleh? Maka apa yang mereka lakukan, para salafus saleh lakukan, ini adalah penyemangat buat kita semuanya. Kalau Imam Malik saja menutup majlisnya, menutup majlis ilmunya selama Ramadan, apakah kita siap juga menutup sosmed kita, menutup handphone kita, menutup sebentar saja misalnya Facebook atau WhatsApp atau Instagram selama bulan Ramadan? Imam Malik radhiyallahu anhu bukan handphone yang ditutup, tetapi majlis ilmu yang ditutupnya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kondisi mereka tentang kedermawanan ketika bulan Ramadan? Tentu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ajwadun nas. Dalam sebuah hadis dijelaskan, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling dermawan. Wa ajwada ma yakunu fi Ramadan, dan beliau paling dermawan atau lebih dermawan lagi ketika bulan Ramadan. Seperti yang diriwayatkan dalam beberapa riwayat tentang kondisi salafus saleh, bagaimana mereka menyikapi kedermawanan. Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu mengatakan, uhibbu lirrajuli ziyadata bil judi fi syahr Ramadan. Aku menyukai orang itu menambah kedermawanannya di bulan Ramadan, iqtidaan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dalam rangka mengikuti, meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan karena orang juga banyak butuh untuk kemaslahatannya di bulan Ramadan. Kenapa demikian? Karena orang-orang saleh biasa menyibukkan diri dengan ibadah, dengan puasa, dengan salat di bulan Ramadan, sehingga mata pencaharian mereka sedikit terabaikan. Ibnu Umar radhiyallahu anhu
ketika beliau berpuasa Ramadan dan beliau tiba saatnya berbuka puasa, la yuftir illa ma'al masakin. Beliau Ibnu Umar radhiyallahu anhuma biasa berbuka puasa dengan orang-orang miskin. Ya'ti ilal masjid fa yusalli thumma yadhhabu ila baitihi wa ma'ahu majmu'ah minal masakin. Beliau biasa datang ke masjid lalu kemudian salat, setelah itu berangkat bersama ke rumahnya dengan sekelompok orang-orang miskin. Dan ketika dilarang oleh keluarganya, lam yata'asya tilkal lailah, beliau tidak makan di malam itu. Dan ketika datang kepadanya pengemis, kepada Ibnu Umar, akhadha nasibahu minat ta'am, beliau mengambil bagiannya dari makanan itu. Wa qama fa'atahu sa'il, lalu beliau berikan kepada orang yang mengemis itu. Fayarji wa qad akala ahluhu baqiya fil jafnah fa yusbih sha'iman wa lam ya'kul syai'an. Maka ketika beliau pulang mendapatinya nampan itu sudah kosong, maka beliau pun berpuasa sampai esok harinya. Itulah para salafus saleh, bagaimana mereka mengkondisikan diri ketika bulan Ramadan, baik dari tilawatul Quran dan juga kedermawanan yang mereka lakukan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa perkataan salaf tentang bulan Ramadan. Seperti misalnya Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, marhaban bimutahhirina minadz-dzunub, selamat datang wahai Ramadan yang mensucikan dosa-dosa kami, yang mensucikan diri-diri kami dari dosa. Wa yaqulu Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Thalib mengatakan, man kana hammuhu ma yadkhulu fi jawfihi kanat qimatuhu ma yakhruju minhu. Barang siapa yang obsesinya, yang keinginannya itu apa yang masuk kepada rongga mulutnya, artinya hanya makanan dan minuman saja, kanat qimatuhu, maka nilainya ma yakhruju minhu, nilainya tidak jauh berbeda dari apa yang keluar dari perutnya. Dikatakan kepada Al-Ahnaf bin Qais rahimahullahu, ketika beliau sudah tua renta, dikatakan kepadanya, innaka syekhun kabir, engkau wahai Ibnu Qais adalah orang yang sudah tua renta. Fa inna siyama yud'ifuka, puasa itu membuatmu lemah. Karena tentu di dalam Islam orang tua yang tidak kuat puasa tentu boleh tidak puasa lalu membayar fidyah. Tapi beliau tidak, walaupun sudah tua renta beliau tetap berpuasa, dan beliau mengatakan, inni u'adduhu li safarin tawil, aku sesungguhnya menyiapkannya untuk perjalanan panjang. Was-sarbu ala ta'atillahi subhanahu ahwanu minas sabri ala adzabihi, dan bersabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah adalah lebih ringan daripada bersabar terhadap azabnya. An-Nafi' mengatakan, Nafi' an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala ma syabi'tu mundu aslamtu. Beliau mengatakan, aku tidak pernah kenyang setelah atau dari sejak aku masuk Islam. Kemudian juga Abu Sulaiman Ad-Darani mengatakan, idza aradta hajatan hawaijid dunya wal akhirah fala ta'kul hatta taqdiyaha fa innal akla yughayyirul aql. Kata beliau, kalau kamu menginginkan kebutuhan dunia dan akhiratmu dipenuhi, maka janganlah kamu makan sampai kenyang, karena makan itu bisa merubah akal. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Imam Az-Zuhri juga mengatakan tentang Ramadan, innama syahrul Ramadan tilawatul Quran wa it'amut ta'am. Bahwa bulan Ramadan itu adalah digunakan untuk tilawatul Quran dan juga memberi makan kepada orang miskin. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah beberapa potret salafus saleh, bagaimana mereka menghadapi Ramadan, bagaimana mereka menyiapkan diri di bulan Ramadan. Lalu kemudian di bulan Ramadan mereka juga gunakan waktu-waktu yang tersedia untuk membaca Al-Quran dan juga ibadah-ibadah sunnah yang lainnya. Dan tentu menumbuh kembangkan sikap kedermawanan adalah contoh ataupun adalah perbuatan yang dijadikan contoh oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk kita lakukan di bulan Ramadan dan kemudian kita praktekkan di bulan-bulan lainnya. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghadapi Ramadan ini yang sebentar lagi akan kita masuki, dan juga kita diberi kekuatan untuk senantiasa memperbanyak ibadah, mengikhlaskan ibadah hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga kita keluar dari Ramadan menjadi hamba-hamba yang bertakwa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim.
ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بشر وأنذر ووعد وأوعد أن قضى الله به البشر من الضلالة وهدى الناس إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واعلموا أيها المسلمون أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، أمركم بالصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. فقال تعالى يا أيها الذين فقال تعالى إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. ورضى اللهم عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام واليمن والبركات ربي وربك الله. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان وزمان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أجل وأكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.